verse number 2. Leadership yonke CRF Christian Revival Fellowship. Siyabonisa abathandekayo bangcwele bonke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyibuliseke uTata Siphethe inkonzo kamnandi, siyibulise program director. Ubungehla nami Tata vele wehle nami, unyuke nami xa unyukayo, xa unyukwayo. Nje ukuphinda ndibulise kuwe Tata kumaqhosheni, bulise i-worship team ngelihle igama leNkosi Yesu. Amen. Sindisiwe kuYesu wayinceda impilo yami ngenye imini, sisidalwe esitsha. Ndihambe emhlabeni, izono zami zaxolelwa, zathethelelwa, azalwa ngokutsha. Thandiwe, fumene umusa, ndaze ndaphiwa negama elitsha lokuba ndingumntwana kaThixo. Andiyazi ndakambiza, ndisuke ndalimala, ndiyacinga miya ngeli xesha uthandazayo uhlala ukhumbula the time sashumayela 7 churches. Uthi mandiyishere nje le nto ndakambiza.
ngeli xesha sasishumayela nge-7 churches. Sakhumbula musuba ndahlaselelwe ndandingazushumayela ngoba ndinento awathi ugqirha some sort of heart failure bengayi-confirmation. Kodwa zanditsho kuwe kodwa ndathi andiphilanga cela ungandifaki kodwa kumoyingcwele wa-insista. Ngoku ndiyacinga ngokwathandazayo apha umntakamiya ukuthi ndebele ngelaa xesha emini ndandigqiba iveki I was bleeding kodwa ubleeda kwam ndandingableedi ngempumlo kodwa ndandibleeda ngomlomo. Kwakusemini ngeli xesha ndithi ndifowunele umntakamzi, ndimfowunela ndigqiba ubleeda ngomlomo. Wathetha ke ugqirha wathetha ngee-infection zonke ezo zinto kodwa ndafowuna sendikhansilishile ndathi ndihambisa I'm coming. Yes, ndazoshumayela apha ngelaa xesha ndishumayela emini I was bleeding, ebusuku I'm preaching and I felt ngeli xesha ndishumayelayo uba ndiyaphela. Kodwa there was a voice eyayisithi I am healing you. So I've got a testimony, yes, CRF. Since that day I never had that pain and I leave it his way. Number 2, I never bleed anymore. Zange ndopha trying to wamphilisa ngamini sashumayela nge-7 churches. So ngiyambulela uThixo ke ndithi mandwethule nje just that testimony ukuthi uThixo wale ndawo unamandla, uThixo wale movement uyaphila. Yeah, wake wathi utata uNogemani xa eshumayela wathi sometimes you cannot tell you that you are feeling the pain. Sishumayele ngexesha singaphilanga, but we preach because we know that in our preaching ukhona imphiliso. Ngeke saye kushumayela kuba kuthiwa sikhubazekile enyameni yethu, sihlaselekile enyameni yethu we preach. So ndizama ukuthi ke bathandekayo, may the good Lord continue embracing you. May he continue giving you strength to move with this sport. Sometimes iba ngathi yazika mntakambiza kodwa keep on moving. Ngokuba mhlawumbi kuyabonakala into yoba kuvela izixonsi left and right, but never give up because this movement is going far and far away, yes, beyond the country. So khona la mhlabelo lothezo zizwe ezikude salinde. So this movement it's going far because ngibamele imbali eqale ngayo ukuthi yaqala esikolweni and it was just a little bit xa iqalayo, but I expand. That means the more babel oppressor is the more untold strength to expand. Just like Israelites behlele eJipute because ngexesha babecinezela ukuthi iBhayibhile kwakungona baye besanda. Ngicela ukuza kule ndawo endinikezwe uba mandiyenze mna hlale phansi. The hunger and thirsty for God's or for the will of God. Ngicela ke sithethe ngazo zo ndawo kodwa ngicela sifunde nje la mavesi bathandekayo kafutshane. 1 Corinthians Peter chapter 2 verse 2. Uba ukhona onondifundela ngandifundela uba ke kwenza usifundela. Right that. Verse 2. As newborn babies, desire the sincere milk of the word, that
ye may grow thereby. Enkosi Tata. Walangazeleleni ngokwentsane esandula ukuzalwa amasanga welizwi angenankohliso uze nikhule ngawo uba kunene nikuvile ukuba inkosi inokubela. Ngicela siphinde sijonge Matthew chapter 5 it's verse 6. Matthew chapter 5 verse 6. Verse 6. Banayolo abalambela banqamela ukulungisa ngokuba baya kuhluthiswa bona. Luke chapter number 4 verse 23. Verse 23. Wathi kubo, kakade niyakuthetha kum lo mzekeliso uthi, Gqirha, siphilise. Sorry, ndiye kude ndisekude verse 4. Yes. Yilo chapter 4 verse 4. Verse 4. Yesu waphendula esithi, ubhaliwe kwathiwa, akungasonga sodwa ayakuphila ngaso umuntu. Ungamazwi onke kaThixo. Enkosi. Masiyeke leyo kugqibela sizayijonga xa sibheke emthandazweni. Ihleli ke indaba yokulamba nokunxanwa ukuthi just in general awukwazi ukulamba uhluthi, awukwazi nokunxanwa wonele. Amen. Awukwazi ukuhlutha okanye ukulamba uhluthi. Ngoku nisinikeza itheme ethi hunger and thirsty for the will of God. That means intando kaThixo ayinako ukubakho ukuba khange kubekho ukulamba nokunxanwa. Sixhomekeke ekuthini sinxanwe silambe khona ukuze intando kaThixo izawuba khona. Ukuba ke ngoko sithe thina asalamba asanxanwa ayikho intando kaThixo. Intando kaThixo ilele ekuthini sibe kanti thina silambile sinxaniwe. Nokufezekiseka kwecebo likaThixo angekhe lafezekiseka up until thina sibe silambile sinxaniwe. Yesu uze athi ndiyawunikela umphefumulo wami kuwe bawo kwanyanzeleka baqale athi ndinxaniwe. And therefore so that the will of God may be fulfilled. Because ukuzifezekiseke intando kaThixo ilele ekuthini sibe kanti silambile futhi sinxaniwe. Yiyo le nto ke ngoku siva kule ndawo ethi walangazelelena amasanga welizwi likaThixo njengentsana. Because every time umntana ulangazelela ukufumana ubisi, awukwazi ukulifumana ke ngokubisi uhluthi okanye unganxanwanga, kodwa uxhomekeke ekuthini uqala unxanwe khona ukuze uzawulifumana ubisi. Ilizwi alifunyanwa nangubani, noba angashumayela, noba ngaprofeta, noba ngathandaza, noba ngahlabelela. Kuyenzeka limisishe ilizwi ngoba lihamba ngokunxanwa nokulamba kwabantu. Akabahluthisi uThixo abantu abahluthiyo, kodwa khona ukuze abahluthise kufuneka baqale balambe. Emtshatweni wasekhaya uthi zanemiphanga, kodwa le miphanga ningazinayo seyigcwele, kodwa izani naye nizalise. Fill it unto the brim, ithi igcwale, ngoba kayigcwalisi uThixo into egcweleyo.
kodwa ufuna into empty so that azokuyigcwalisa. Uthi ke ngoku have a desire yobisi, ngoba ngekhe walithola ilizwi likaThixo ungenalangazelelo. Uyalangazelela, uyalangazelela, ulangazelela. Nansi will kaThixo ayifunayo in the book of John chapter 14. Ukuba niyandithanda, gcinani imithetho yawo. There's nothing else that is needed. Nkosi uthi uYesu xa ebafundisa athi kubo, xa nisukuba nithandaza, thanda uba wathi osezulwini, ntando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. So ke bangcwele, ngekhe sayiva incamisa entando kaThixo okanye sayenza intando kaThixo uba siqalanga saba kwistage soba ngabantwana abalambileyo. Ngoba umntana xa enxanela ubisi ufisa isikhalo sakhe, siyakuxelela into ababheke ebeleni, mama ncancisa, bheke ebeleni ncancisa, and therefore akakwazi ukumncancisa apha until aqala akhale, akakwazi ukumncancisa apha until kuvela iimpawu zoba ulambile lo mntwana. Ndizomfeda kanjani ehluthi, ndizomncancisa kanjani sele onele nje, bendimfuna lambile, ngoba xa yalambileyo kulapho ndiphokoza izinto zam. Xa yanqanewayo kulapho ndimseza khona. Xa yanqanewayo kulapho ndimambulela izinto. Xa yanqanewayo kulapho ndimxelela i-identity yakhe. Xa yalambileyo kulapho ndimvulela indlela. Xa yanqanewayo nemithandazo yakhe iyasaliseka. Why? Unqaniwe. Uthi uyasobana yolo, abanqaniweyo balaphele ubulungisa bayakhohlothiswa. Anayolo, abalaphelwe ubulungisa. I am thirsty, Lord, for your righteousness. I am thirsty, Lord, for your will. Uthi uyaswela, bakaloku umntu lo akahluthi ngasonke sonto, kodwa ngawo onke amazwi phuma kuYehova. Inye into esasibamba kuba sigcwaliswe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Number 2, sihluphe lelizwi. So that when the tough times comes, we are ready, because we are filled by the word of God, so that we may respond to the devil and tell him that it is written. It is written. Abona ubhaliweyo ngeke kwatshintshwa. Phela sithandaza kuba ndiniwe abathandekayo. Fike ekuseni ngo-6 endlini, shumayele ngo-2 ekuseni kusa. Uthi u-Isaya yena mntakami ulunge tata, sithandaze. Ngicela sithandaze ngale ndawo, sithandaze ngale ndawo ethi, wena nini nonke nina ninxaniweyo, yizani emanzini nabangenamali, yizani, thengani nihle, yizani, thengani iwayini namasi, ningangeni ningenamali. Everyone is invited today. A CRF. Let us sip, follow us, and love us. We are invited. Yesani, ninganiweyo. Yesani, ninganilapileyo. Elapelentoni, ilizwi 2022.
liyaphilisa, ilizwi lakhe liyaphilisa, ilizwi lakhe livusa abafileyo, ilizwi lakhe liqhawula amaketanga, ilizwi lakhe liyatshabaza, ilizwi lakhe ayindifuna lona, ilizwi lakhe ndinqaniwe, ndinqanela uThixo, ayikho enye into ndinike lona. Wena nini, yisane, yisane, 2022, sikanele, sisakholo. Enamandla, ilisulani, atutavite, liwisa, yebete, yabesatara, yaselepano, yaphela. Izilakhe linamandla, bathandekayo. Lithi iBhayibhile ngelinye ilanga wakhe wavela umprofethi kaThixo, wathi akabe amathamba ngahlangana, kodwa lithi iBhayibhile wavela uYehova, wathi thetha ngelizwi lami. Lithi iBhayibhile wathetha umprofethi, wathi mathamba ndini, liveni ilizwi likaYehova, ngalithethiwe amathambo ayahlangana, ngalithethiwe izinto ziyahlangana, ngalithethiwe ukugana kuyabaleka, ngalithethiwe ukukhanya kuyavela. Ngasembikatsho namhlanje khetha lona ilizwi lakhe, khetha lona ilizwi lakhe. Bengekojongene nayo, khetha lona umsebenzi ofunayo, khetha lona wefamily yakho, khetha lona. Ushamayana kosa, ulabashaka, latalaboshatapa, khetha ilizwi lakhe. Mandalisi, yalamasi, mandalakosaya, inemesinima, imandakosaya, inamandla, ilizwi lakhe liyajabazela, akomanzi. Ilizwi lakhe. Speak the word. Speak the word. Whatever that you're facing, speak the word. There is a power in the word. We thank you, God. We thank you. To that problem, you speak your word. You speak your word. Lekamali guys. Sipetela amandla sulakho. Lekamali guys. Kulowa Nkosi umzalwane kulowa. Sipetela amandla esu. Lekamali guys. Asebelini sethu. Sipetela amandla esu. Lekamali guys. Emisebenzini yethu. Sipetela amandla esu.